الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك، فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد، قال خشك برا البراهية هي بيامش خدي تعالى أو رب العالمين بفضل خوا وبكرم خوا أفي رمضان المتمام كد طاعة عبادة متى دا قبيل بكد رب العالمين مو دي بابيت مو كسوكاريت مو خوشتفيت ما أو كسي ما حجي كري وانا حج ما كري يا ربي تو همياش وانا حسب كي دي بر خاطر في هيفش اگري جهنم آزاد كي اهل بحشت حسب بكي جيرانيا محمدي صلى الله عليه وسلم برسقيمه بكي يا ربي تو هر کسی که ریکه که خار و لار گرتی بی تو بخاطر وی هیوا پیروز مبارک بری وی جارکا دی بده ریکا باش اش گناه و معصیت دیر بقی یا ربی تو ذریت ایماندار و مسلمان خرکا صالح بکه بری وام ده قنجیه و چاکیه و باشیه ولی بکی کو خدمت دین و آیین خوب بکن. Di dinyayê de û di qiyametê de serfiraz bin. Ya Rabbî tu me bikêye birayet êk birayet îmanê ku em di dinyayê de û di qiyametê de me fay jê bibînîn. Gelî xişk bira heqîqeten gelek afere însan bizanîtin qînaxê ciyanêt mirovî çi ne. Dîmale tindek şevêt ev şevêt Leyletul Qedrî me behs kirbin. Bes gelek afere rastî mirov baş hizra xwe tê de biket. Çunku wekî me gotî jiyana însanî eva piştî mirinê xirya pindê ve girêdaye ew jiyana em ser rî erdî dikin. Lewa heqîqeten emrê însanî yani berdewamiya tê de hey. Yani wekî me gotî çawa însan wextê ji deyka xwe dibît bû deykê wextê jê vedibît wekî mirinekê ye bez saxbîneke û jiyaneke bi şiklekê dî şêweyekê dîtir. Wextê em ji dinyayê jî derkevîn çîne di qebrî de tu wî qebrî de jiyaneke ferqe jiyana ser riyê erdî. Û wextê em ji qebrî radbîne ve jî li mehşerê jiyaneka dî ye bi şêweyekê dî ferqe ji wê jiyanê ewa di qebrî de. Û wextê mirov berev beheştê ve ya Rabbî tu me hemiya ji ehlê wê hisêb bikey an wel'iyadu billah ew kesê dikevine cehennemê de Xwedê Teala me hemiya jê parêzîtin jiyaneka dî ye bi şêweyekê dî dî. Yani însan jiyana xwe de yê berdewam e. Bes jiyana wî tête guhorîn qînax bû qînaxê merhelê bû merhelê. Lewa geleka fere însan baş bizanît çi li ber singê mirovî ye. Wekî me gotî sehkê Xwedê Teala ev tiştê berî bûna mirovî xir bo mirovî gotin ka çi heye û çi nîne û dê çawa bît. Û jiyana me dinyayê de jî plan bû me dana ku em çawa bijîn da jiyana dîv de bû xwe misoger keyn baş bikeyn. Û gote me jî jiyana dahatî de dê çi çêbîtin. Lewa geleka fere însan heku zanî ya welillah el-mesel ala gelek cih heke te vê seferekê bike biçîne erdekî berî hemiya dê zanî ew cih çawa ye meselen sar e germ e baran li wêrê gelekî tên serma gelek e an germ gelek e dê cilkekê wesal gel xwe bey ku tu biçî me'l ilm ihtimal e dê çi wêrê bi rojekê du roja sê roja. Ka tu ji ber çi şûl dê çî dê li kîrê xaniyekî bo xwe îcar key findeqekê ka siyarekê ka çi tiştê divêtin dê hewl dey berî tu neçî hemî tiştê xwe hazir key. Heke çi tiştê te hazir nebin dê çi wêrê dê alozî tu nizanî dê çi key dê şûl ber te berze bin dê çinet navêk da. Calawa divêt mirov berî biçî te wêrê xwe hazir ket. Xwedê Teala bo me teswîra hindê diketin ku însan wextê daxilî qebrî dibîtin û xwarê ji qebrî derkevîtin. Sura Zumur da Xwedê Teala çi bêjît? Ve nufixa fi's-sur fesu'iqa fesa'iqa men fi fesu'iqa men fi's-semawati vel-ard illa men şa'a Allah thumma nufixa fihi ukhra fe iza hum qiyamun yanzurun. Nefxa ewilî wextê Xwedê Teala emrê Îsrafîlî diket beşer evê mayî ser riyê erdî hemî dê mirîtin. Nefxa duê Xwedê Teala dibêjîtin ثم نفخ فيها أخرى فإذا هم قيام ينظرون. Careka dî ev beşer dê ji wî qebrî derkevîtin û dê çî ber ev heq û hisêbê xwe ew tiştê Xwedê Teala emir kirî. Lewa Xwedê Teala wesfa wê mehşerê diket dibêjîtin muhtiîne ila da' yani yexrucune keennehum ceradin ceradun munteşir muhtiîne ila da' yequlul kafiru yequlul kafirune zalike yevmun asir. Xwedê Teala wesfa wê wêrê diket bêjî çawa kulî me hemiya evet emrê me û ji me mastir me kuliyê dîtin wextê kulî hatin wekî welê wekî ewrekî lê hat tu bê eskerekê yê hêtin tiştêk keskatî netêla riye wesa ew mirov dê rab neve ji qebra û dê berev erdê mehşerê ve çin. Xwedê Teala wesfa wan diket dibêjîtin keennehum ceradun munteşir wekî ew kuliyê tûsatên wesa ew mirov dê hêne ve wekî Pêxember aleyhi salatu vesselam bêjîtin ka Xwedê Teala çawa wextê mirov ji deyka xwe dibîtiyê wesaye wî şêwey dê wî şêwey û wî şiklî hête heşirandin. Piştî gişnî Xwedê Teala dê me li erdê mehşerê hisêb kom ketin. Lewa jî Rabbil Alemîn bêjîtin di Suret el-Hec de bêjî ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور. Xwedê Teala dibêjîtin çi şik roja qiyametê danînin û Xwedê Teala ew kesê di qebrî de xireka dê raket. Dê rakete kîrê bete kîrê. Pêxember aleyhissalatu vesselam bêjît yuhşerun nasu yewmel qiyameti ala ardin beydain afra ke qursin neqî leyse fîha elemun li ehed. Çawa nan wextê nanî tu çê dikey nanê sêlê bît nanê tenîrê bîtin yê rast e erdekê wesa rast e Xwedê Teala me hemiya dê çi gir nînin wêrê çi ala bû kesekê nînin hemî xelkê li wêrê wextê dibê muhtiîne île da' bes çavê wan xuş'en absaruhum yexrucune minel ecdati Xwedê Teala wesfa xuş'en absaruhum yani çavê wan bes hêla newêrin sehkene rexû dûrê te rexû dûr xuş'en absaruhum yexrucune minel ecdati ji qebra derkevin keennehum ceradun munteşir. Ja piştî hingê mirovit hête li wêrê kom bîtin wextê radbît herêkê sehketê ka çi bîr û bawer hebûn dê çît li dîfêrê musulman dê sehkenê Peyğamberî sallallahu aleyhi ve sellem hewza xwe ya hey tu yani wê hizrê bike insan çend fetret mîn tetwî qebrî da bes Xwedê Teala zanîtin çunku ma beyna nefxê bo nefxê ew nefxa qiyamet pê radbît û ew nefxa cara ka dî xelk ji qebra derkevît Peyğamber aleyhissalatu vesselam dibêjît beynehuma 40 قلت سألناه 40 يوما فأبى 40 أسبوعا شهرا مثلا يعني کس نزان 40 سالن 40 روجن 40 هیون کاچیه 40 یت ما بینه بس او 40 چیتش بس خود تعالی زانیتن. يعني حساب که او کسی تو وقتی پیغمبری دا صلی الله علیه و سلم وفات کری حتی نیکه اوه چند سال؟ اوه نزدیک 1400 ساله کایه. اف کسی تو وقتی ابراهیم علیه السلام دا وفات کری حتی نیکه چنده؟ او کسی تو وقتی آدمی علیه السلام وفات کری حتی نیکه چنده؟ و او فترات مینی تنجی حتی رجا قیامتی اف انسانه توی قبری ده. وشنی دشوی قبری درکوی دی لوا انسان دیتینی بید دی بخل آوکی گرهیتن دی قستا هر یکی قستا وی جید کد کا کی جه یویه وجا بسلمان دی قستا پیغمبری کن صلی الله علیه وسلم. مثلا جي دي قصة موسى عليه السلام كان أتباع عيسى عليه السلام دي قصة عيسى عليه السلام كان هذه دي قصة پیغمبری خو کتن. جا انسان وقتی چی تویره اهل ویری گلک ها گرنگه. تو در سحکی دی چیه ویری؟ بحثی از بحثی کافر ناکم او کسی بیرو باور آن او کسی ایمان خود تعالی و پیغمبر او انسان توشی کفر بو والعیاذ بالله او دی برف جهنم چیزی اوی چه آلانین لیکون ببید. سس بحثی بسلمانیت کم نویشکره روژیگره یعنی هم بحثی دیتر ناکین یعنی اوی ایمان خود تعالی نه اینان دی اوی دیو گناه و معصیت و همی تشت حیات خسری خواب خود تعالی ندای روژیت خو نگرتی. از بحثی روژیگره و نویشکره یعنی بحثی خود تتکم بحثی وید که موی تیتا خود با خواه بحثی وید که موی زکات خود داد بحثی وید که موی دینویل بر دلوی شیرین. او وقتی قصد دف پیغمبریت کن علیه الصلاة والسلام شنی هندک دی برف حوضه وچن و هندک ملائکه دی بجنی خوب دن لایک. دی بشتی یا پیغمبر خود تعالی علیه الصلاة والسلام گوتی صحابه بسیار جی کرد گوتی یا پیغمبر خود ام الگلی کدو جین ام ایکو دنیاسین یعنی چوانی که ام ایکو دنیاسین العردك يم يكودو بين دي صلاف كينه يكودو الجلي يكودو آخذين. بس هندك دي مثلا اگه تو بچه باجره که دیتر هندک خو مروفيت خواب ببینید تب حیات خانه دید بن. نانیاسی حتی مثلا باب بشتت اوه کره منه آن اوه فلان کسی منه. دا تو بنیاسی. گوتی تو دی چا و او کسی پشتی مهاتین دنیاسی بجهه دست نویجا پیغمبر علیه الصلاة والسلام من یاسی. لو عبد الله كر عمري حتى يعني شي ابدينش حتى فراشيش بيتخوا حتى نزيكي چوكا چیشتن. يعني وصا ابدي گوتی بوچی گوتی دا او جهه روناهی جه چی تروجا قیامت مستر بیتن دا پیغمبر علیه الصلاة والسلام باش من ببینیتن. يعني هندي پیغمبر دی منو تنیاسیتن. هکه شکلی و منان یاسیتم ندیتینه. بس بجهه دست نویجا دی منو تنیاسیتن. باشه بوچی هندکا دیلادن ناهلن پینه بر حوضا پیغمبری. پیغمبر دی بجیت امتی امتی اوه امتا منن. اینا پیغمبر علی ملائکه دی چی بجنی؟ دی بجتی یا محمد تو نزانی اوی مروی دیفته دا چی کرد؟ هندک تشتی هی اساسیات دوی دینینه. بیرو باور بخود تعالی بیرو باور پیغمبری صلی الله علیه وسلم بیرو باور بقرآن اوان تشتا گلک گرنگن. چند دشمه اوروکه گولید بن. احتمال بسلمان و نویشکره. Hindek qesa derheqê Pêxemberî de sallallahu aleyh ve sellem dibêjît. An derheqê Qur'anê de dibêjîtin. An derheqê Xwedê Teala de dibêjîtin. Yê nivêşker ew, rojîgir ew, êdî çend dişme dijminatiyê li gel dînê Xwedê Teala dikin. Ev dike bê bi xwe bihesiyêtin. Çend dişme ser xatira faydekê dinyayê xedrê diket, xiyanetê diket, dê malê heram xotin. Ev hemî welê dikin ku Pêxember aleyhissalatu vesselam mabeyna te wî de wextê tu we dikey tu yê jê dîr dikevî. Rast e dinyayê de îhtîmal e faydekî bikey. Bes faydê dinyayê gelekî kurt e. Meta'un qelîl. Meta'ê dinyayê gelekî kêm e. Wê hizirê bike tu wê roja mehşerê de 50,000 sala dê rawestî bî. 50,000 sala. Yani wê hizirê bike tu 50,000 sala dê deye bi 100 saleka? Dê deye bi 80 saleka? Û ji van 80 sala çend xwe nexweş in, çend biçîkatî ye, çend nesaxî ye, çend qehr e, çend tirs e, çend hemî hisê bike dê çi bo te emr bimînî tu di dinyayê de. Vê caşnî li wêrê an dê keviye di bin sîbera erşî de li ber hewza pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem an jî dê çiye di ber tavê de ku tav dihête di hinda bi serê te de û dê di wê xwehê de çiye xarê. Vê ca lawa pêxember aleyhi salatu vesselam bêjît hindek xweha wan digihite gûzeka wan, hindek digihite çûkêt wan, hindek digihite nav tenga wan, hindek xwe li singê wan det, hindek xwe li dev û lêvêt wan det, hindek xwe li ser serê wan tavêt. Sehke xwe kiryarê te, ev ê tu nîke dikey. Tu çendê ji xwe razî ku tu di bin sîbera erşê Xwedê Teala de bî. Tu çendê ji xwe razî ku tu berev hewza pêxemberî de biçî sallallahu aleyhi ve sellem û dergeh bo te pêne vekirin. Kes nebî te asteng û rêgir bijît xwe bi derayekî. Tu ji vê ummetê nînî. Da ji vê ummetê bim gelî xişk bira. Divê di viyana Xwedê Teala û pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem û peyvê Xwedê Teala li def min hemî tişta xweştir bin û şirîntir bin. Lewa pêxember aleyhi sellem bêjîtin êkîş evê dî ewseq urel îman çi ye? El hubbu fillah wel buğdu fillah. Erê wextê tu heş îmandarekî dikey, tu bo Xwedê Teala hejê dikey, an ez hejvî dikem çiku gundiyê min e, çiku ji binemala min e, çiku ji gundê min e, çiku ji eşîreta min e, çiku ji milletê min e. Yê dîtir bila nivêşker jî bîtin, ha, ez hejê nakem çiku milletê min nîne. Xwedê Teala bêje ewseq ure el hubbu fillah wel buğdu fillah. Ez dê heş êkî kem bo Xwedê nebû çi tiştê dîtin. Û heke kerbêt min jî ji êkî ve bin bo Xwedê ye nebû nebû çiku mabeyna min wî tişteke ye nû. Çiku dijminê rêka Xwedê Teala ye lewa ez hejê. Ez heş wê nakem. Ew hizr û bîrê di serê wî de heke ne wek şexs min çi li gel wî nîne. Bes ew hizr û bîrê di wî heyîn yê di xelet in. Min kerb û kînê li gel wan hizr û bi çiku ew hizr û bîr dê wî bene cehnemê. Û her kesekî hejê biketin jî dê li gel wî bît. Çiku yuhşerul mer'u me'a men eheb. Tu heşkê dikey dê li gel wî bî. Heke tu heş ehlê îmanê bikey, ehlê taetî bikey, ehlê Xwedê Teala bikey, ehlê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme wê li dîf wî û dîfrêkêt wî çin, dê li gel wana bî. Eger tu heş dijminêt wana bikey, dê li gel dijminêt wana bî. Dijminêt wan dê nêzîkî wan nabin. Çu sehke xwe însan tu vê geleka fere mirov sehkete xwe mirov li kîrê ye. Tu wê tengaviyê xirekê de sehkê ew fedlê vê ummetê Xwedê Teala daye me. Yanî wallahi yeke mirovî çi nebît di vê dinyayê de û di qiyametê de di fexrê bi Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem be. Di dinyayê de Xwedê Teala bo me fire kir wek ronahiyek û hidayetek heke ev Muhemmede nehatba sallallahu aleyhi ve sellem ev rêke nîşa me nedaba ez û tu di ebdîniya kê kîn? Da çi rêk bo xwe girîn? Evrûke de ez û tu di mizgeftê de bîn, evrûke de ez û tu projî bîn, evrûte ez û tu dal hindê gerhîn, kengî şeva Leyletil Qedriyê de bi xwe îbadet û taetî tê de bikeyn, da ez û tu li hindê gerhîn em ê zehmetê beyn heta malê xwe kom keyn, wişnî bi nefiqîn û bi mezêxînin bo feqîr û muhtac û mizgefta wan tişta, heke Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem neba ez û tu dahû keyne he? Ewî ev rêke nîşa me da. Xwedê Teala wehî bo wî hînard çiku ew paqijtirîn dil û paqijtirîn însan. Lewa Xwedê Teala nubuwet bo wî firê kirî û newa ew bo vê beşeriyetê firê kir. Ca ez û tu heke me tiştek hebî di vê dinyayê de em fexrê dibeyn, wellahî em fexrê bi vê Îslamê dibeyn. Wellahî em fexrê bi vî Muhemmedî dibeyn sallallahu aleyhi ve sellem. Keyfa me û xweşiya me ah ew e. Lewa gelî xişk birayên min roja mîzanê de Xwedê Teala. Însanê bisilman kartekê dide tê, yê ser nivîsî La îlahe îllallah. Êkî ji wan tête hisêbê. Wextê tête hisêbê ew karta vê, gunehê teyn, çi tiştê baş nekiriye hin. Heta tête dev Xwedê Teala heq û hisêba li gel dike. Dibêje ya ebdê min tev ev e ya kirî ev e, he dibêje erê wela. Dibêje yanî te çi guneh nehêlayne te nekiriye. Ha? Te çi başî û qencî jî te nînin, dibêjtê bela ya Rab. Berev cehnêmê veben. Piştî dibêjtin bînin. Ştê belê ya Rab xêr e. Gotî te tiştekî maye li dev me. Gotî çi ye? Karta wî dide te vê la îlahe illallah e ser. Bes la îlahe illallah. Sehketê gotî ya Rabbî ev guneh e. Çi ayet gunehan e? Ew emel mane ev melaîketê başiyê û xirabiyet nivêsin hemî xirabiyet nivêsîn sicil in ji vê mizgeftê pitirtir yê tijîne hemî yê li wêrê û ew tiraz ya çûya xwarê û ya diya li serî. Dibêjte ya Rebî ev karte wereqeka hosa biçîk tu beramberî mizgeftê xir heke tijî wereqe bin ew layekî bî tu ev wereqe beramberî wê dê çî ketin. Got ya Rebî ev dê çi lê ket. Di hesabatê me yê dinyayê de ev wereqe giraniya vê kitêb van kitêba nîne van bînin kitêbekê. Bica tu hisêb ke tijî mizgeft kitêb bin. Dibêjte ya Rebî ma ev wereqe dê çi ket? Dibêjte ez zulmê li ebdê xwe nakem. Bes li gel axiftina Xwedê Teala la îlahe îllallah, li gel navê Rebbil Alemîn de çi tiştî ji wê girantir nîne. Lewa wextê dikene di mîzanê de ew karta Rebbil Alemîn didete wî ebdî, ew girantir lê têt, ew guneh hemî bilind bin. Lewa yanî heke me çi nebît wekî ez dibêjim di vê dinya de em fexrê pê bin, em fexrê pê la îlahe îllallah bin. Em ehlê wê la îlahe îllallah bîn, bin wî alay ve bîn. Lewa gelek xelkê hey îhtîmal e guneh û mesiyeta biket. Bes mabeyna xwe û Xwedê xwe nepiçîne, bihêle. Fudeyl ibn Iyad behsê xwe diketin. Gotî ez rêgir bûm. Qetta tariq yani wextê xelkê çû hecê rêkî lê digirtin. Hingê evê ji me bi emirtir hingê wextê wan de îhtîmal e bab û bapîrê wan bi dewara haşayî mala Xwedê Teala mirovê dihazir çûne hecê û dihatine ve. Ca yani bi sal bi sal pê ve çûn. Rêgir hebûn. Fudeyl ibn Iyad êk ji wan rêgira bû. Muhim qafîleka hecê dihêt rêkê lê digirin tiştê dixwe jê ewê dî dikin. Dibêjî di wextê nivêje ye ka da nivêja xwe bikim. Ca êkî ji nav wê qafîlê pê dikete kenî. Piştî tu biçî dikê kenî te tu çi dikê? Got em ê çîne hecê tu yê me dişelînî. Û tu yê ji nî nivêjê dikey eve û eve çawa dê pêk ken? Gotî ebdê Xwedê. Gotî min ev bes ev benket mabeyna min û Rebbil Alemînî de ya may. Nehêle ez wî jî biçînim. Belkî Xwedê Teala pastayê vî benkî min pêdaye dibînîtin. Ew kabra min çi ket yê berdest de nitirsit wî bikujîtin jî. Tiştê wan birin muhim kabra çine hecê û ewdî diket. Ew kabra dibêjît ez ê tewafê di beytê de dikem. Ez ê tewafê dikem. Sehkemê êk wesayê dikete girî li ber beytê. Wesayê dikete girî mûtî bi Xwedê kes ji vî mirovî teqwatir nîne. Ez da biçim daxwazê jê bikem bo min dua biket. Çî destê xwe li milê wî det ho zivrît hevalê wî ye El Fudeyl ibn Iyad. Zivrît dibêjtê ha eve tu li vêrê çi dikey? Te em şelandîn tu nîkê li vêrê dikeye girî gotî min negote te. Benkekê di mabeyna min û Rebbil Alemîn de aha bi wî benkê Xwedê Teala ez îna me ve vêrê. Keş me wê cüretê neke ew benkê di mabeyna te û Rebbil Alemîn de nepiçîne. Qesa derheqê Xwedê Teala de nebêje. Qesa derheqê peyvê Xwedê Teala û Qur'anê de nebêje. Qesa derheqê Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem nebêje. Da Rebbil Alemîn rehmê bi te be. Hendî mirovî ew werîs ne piçandî bît mabeyna xwe û Xwedê xwe, Xwedê Teala mecalê rehmetê ye hey. Bes gel însanî îlhad û kufr û tişt derheqê Xwedê Teala de û pêxemberî wekî tu nîke sosyal medya sehkê xelk çawa îstîhzayê bi Îslamê diket û bi Qur'anê diket û bi pêxemberî diketin û bi Xwedê Teala diket, ev însane çi mecalî bo xwe nahêlît. Yani însan heke gunehbar jî bît bila ew xîret hebît ser dînê xwe, ser Qur'ana xwe, ser pêxemberê xwe, ser Xwedayê xwe derfetê nedet kes heke kesê tu neşêye kesekî jî bişê xwe tûş wana nebe, harîkar nebe. Li wî meclisî nerîne xwarê, li gel wana neke kenî. Mecalî nedê yariya bi dîn û bîr û bawerê te bikin. Ah evê tu wisa Xwedê Teala rehmê pê nabe. Lewa gelî xişk û bira mirov baş hizira xwe biketin. Yani tu wêrê de xelk dê qesta vêca 50,000 sal. Di wê ezabê de bo mirovê kafir, bo mirovê nivêjker geleka xweş e. Her wek hûn çi ferza nivêj yan çi nivêja nîvro bo êvarê, an ya spêdê bo nîvro, an ya mexreb bo eşe wextêkê hosa ye. Çiku yê di xweşiyê de yê li bin sîberê de cihê wî yê xweş e, a geş wextî nîne çawa çî. Li gel heval û dosta û pêxember sallallahu aleyhi ve sellem yê li wêrê û hewza pêxemberî yê li wêrê ji wê xweşiyê û lezetê pitirtir nîne. Lewa ew 50,000 sal wekî wextêkê nivêjê dê ser da çît. Bes ew kafir, ew bîrû, ew gunehbar dê di bin wê nexweşiyê de bin. Li gel hindê ew hemî dê çin, dê bij dê çine def Adem ya Adem bo me şefaetê bike. Bes e. Em wesiyayne li vêrê reykekê. Dê bij tê ez neçim, dê hêne def Nûhî, dê çine def Îbrahîmî û heta vê re tên, heta digihine def Îsa aleyhisselam. Îsa aleyhisselam berê wan dete Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Serkê berxedê, serferaziyeka dîtir, nav hemî pêxembera da, Pêxember aleyhissalatu vesselam ew tête hilbijartin ku ew yekemîn kes bî li wêrê biçîte sucdê bo Xwedê Teala biket û daxwaz û duaş Rabbil Alemînî biket, Rabbil Alem bêjte ya Muhammed serê xwe bilind ke. Sel tu'ta. Ka te çi divêt da bo te cih be cih bînîn? Berî hemî tişta, nabêjît ez, nabêjîtin eyalê min, nabêjît jinkêt min, nabêjît sehabêt min evê li gel min, binemala min, bêjît ummetî, ummeta min xirek. Yekemîn kes ku Ebû Bekir e îman pê înay û Îmam Elî û binemala wî heta axir êk îmanê înîtin ji vê ummetê, Xwe Pêxember aleyhisselam dibêjît ummetî, ummetî. Dibêjîtî niya Muhammed em dê hindê deyne te heta tu razê dibî. Xwedê Teala suret Duha de dibêje wele sewfe yu'tîke rabbuke fetarda. Fetarda. Pêxember aleyhisselam çi dibêjît? Bêjît wellahî la arda. Bêjîtin ez razî nabim. Êkiş ummeta min cehnemê dabî. Êkiş ummeta min cehnemê dabî. Pêxember aleyhisselam hû heş min û te diket. Ez û tu çawa hecê dikî? Pêxember aleyhissalatu vesselam hûsa berevaniyê min û te diket. Ez û tu çawa berevaniyê jê dikî? Aha ji ber hindê heke te vê til gel vî pêxemberî bî tivê tu heqê vê evdî bidey. Aha li wêrê pêxember hemî dibêjin em neşên pêxemberê me ne bes bo me dê şefaetê ket. Bo beşeriyetê û insaniyetê xirekê diket dibêjte ya Rabbi heq û hisêba gel xelkê bike. Û tu bi rehmê ummeta me bibe. Lewa pêxember aleyhissalatu vesselam bêjî sê ciha sahabiyek pisyarî jê dike inşallah vê xutba xwe bi dîmahî bînin. Bêjî sê ciha gotî dikîrê te bibînim gotî sê ciha ez dê li wêrê bim. Taban sê cihê gelekê hesas in. Tengavtirîn wextê însan tê de Pêxember aleyhissalatu vesselam yê li wêrê bû min û te. Êkî ji wan wextê mirov rad bît bo heşrê yê pêxemberê li ber hewdê û sehkete ummeta xwe hindî jê bihêt berev hewdê ve bibînît. Madem ew nîşanê hey na sehketê çi gotî biştê ummeta min e. Bes melaket dibêjin no çunku Xwedê Teala ruxset nedaye bo vî new'ê mirovê dibêjte ev neş ummeta te ye. Bila nivêjkir bin. Bes gelek tiştê dî jî yê kirî. Wextê mîzan tiştê têne kêşan û pîvan. Wextê tiştê têne kêşan û pîvan Pêxember aleyhissalatu vesselam yê li wêrê de heke teraziya mirovî ya guneha Xwedê neket ya Rabbi girantir lê hat Pêxemberê li wêrê bît da şefaetê bo min û te biket. Da berevaniyê li min û te biket. Û ser siratê wextê hindek xelk tehesin تحلیسن و دید کevne cehnemê da pêxember dêk hewar kete Xwedê Teala dibêjîtin ev eş ummeta min. Ya Rabbi ev eş ummeta min e. Yani berexedê çendê pirehme, çend heşmet ket, çend vêt me xilas ketin û me tengavtirîn wext Pêxember aleyhissalatu vesselam yê rex û dewrêt me da me qurtal biketi şiwan nexweşiya. Erê ez û tu çend rex û dewrêt sunneta pêxemberî ne sallallahu aleyhi ve sellem. Çend dewr û berêt Qur'anê ne. Çend dewr û berêt exlaq û rewişt û edeb û tûrêt pêxemberî ne sallallahu aleyhi ve sellem. Çend ez û tu dewr û berêt wan mizgeftane ewet pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem tuwara da nivêj kirîne. Û berê me daye taet û îbadetî û ev ummete hemî bi dîv ketî û ev mizgefte hemî erê em qesta wan mizgefta dikin wekî pêxemberî qestet kirê an ne. Aha pindê em dê zanîn em dê çend nêzîkî wî bîn. Lewa gelî xişk bira gelek gelek hafere em zanîn wê jiyanê da de çi çêbî dadnîke xwe amade bikin dabşên wêrê da cihêt xweş û baş da bin. Hêvî û umêdê me ewan Xwedê Teala rehmê bi me hemiya bed. Berê me bidete qenciyê, berê me bidete başê me ji guneh û mesiyeta dêr bêxît. Equlu qewlî hada ve estagfirullah li ve lekum festagfiruh feya fewzel mustaghfirin. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد. بس بري خطبة خبدي ما هيك بينم إن شاء الله أجر خدي تعالى حسيت اكشن بعيدة اكشن ما هولا دايل قال احتمال أو باسكتبول كورتو خاب دنما أو طلب الورد بسلمان جني بيجي تخليت كان إن شاء الله داخازا أو انشورنس تشتت أبدي يتمان بس داكيومنتو أبدي کوچه ببیتن. الحمد لله خشک کالویری أو زحمت بر خودی تعالی و عیال و پارزی ستارکت محفوظ کرد خشکا سیپل یا پوان شولا رابوی. يعني ان شاء الله بتشتت بسيطة ماي بلكي امل وين نفيجي بكين بيجي هيك امل وين نفيج ان شاء الله حتى الصباحي ان شاء الله دي ديار بيتن ان شاء الله دي ساعة 8 سبيدي دي نفيجي الويري كين اكشنبه هر هيك اگر بشت شامل كاخال گل خوابينيتن چونکو تزا عردوي افلوروي او داره هيك بشين بين ان شاء الله دي باشتر بيت ام ديوان لايلونا و دي بين راي خين الويري. هر وصل زكاة خو فترة خو إن شاء الله فترة خو هندي شوا بهتن زكاة بدن دا نمين سر دمته هوا و زكاة خاجي إن شاء الله وقت زكاة وبي زكاة خو بدن. أقول قولي هذا وإن الله قد أمر بأمر عميم فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه فقال وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته. اللهم تقبل منا صيامنا وتقبل منا قيامنا وتقبل منا صدقاتنا وتقبل منا دعاءنا واجعلنا عندك من المقبولين يا رب العالمين. اللهم كما جمعتنا في بيت من بيوتك فاجمعنا عند حوض حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم واجمعنا به في جنات النعيم يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واعلي بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير ومن أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر مولانا رب العالمين. اللهم انصر المستضعفين في كل مكان يا رب العالمين وكن عونا لهم يا رب العالمين. اللهم أعزهم وانصرهم واخذل من ظلمهم وخذلهم يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم آمين آمين آمين. وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح. لا حول ولا قوة. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. استووا استقيموا تراصوا اعتدلوا straighten the line fill in the gaps. صفت خراسك الرحمة الوودي Do not block the exit until you make sure that left and right side inshallah is full. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآواه ووجدك ضالا فهداه ووجدك عائلا فأغناه. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. اللهم انت السلام والسلام. قال لك شكرا ان شاء الله وكي ما قلتي اودي نفيجا عيدي ان شاء الله يعني عندشان بيجي نطو نه الصدي ديال فالر كاين الساعة 8 سبيدي بس دنيا اگر گورينك شيء ان شاء الله افريكا حتى صبايدي هوا اگدار كاين. هر هوسا زکات الفطر 15 دلاره بو هر نفرکی اوی بده تو مزگفت خوش بین نکن خودی تعالی ان شاء الله برکت بیر. من بردوان وکی ما گوتی حتی عید فند ریزینگ او کسی بيت خير وصدقات خو زكاة خابينة بدت ان شاء الله بدي. ان شاء الله عيد prayer ان شاء الله probably 99% we will do it at Valor ان شاء الله. They have a basketball court. We trying ان شاء الله just some paperwork. Sister Sipel, may Allah subhanahu wa ta'ala reward her and her family. She did that and take care of it. Inshallah, just some documentation we need until we finish it. Probably we'll get there and we will pray at 8 a.m. Sunday, 8 a.m. Inshallah. We will start Salat al-Eid there. If not, inshallah, we will announce that today night or Saturday. Bi'awnihi ta'ala. Zakat al-Fitr, as we mentioned, is $15. Try to pay it before the Eid, inshallah. The sooner you pay it is better. Do not forget your masjid. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you and your family. And we continue in the fundraising for the expenses of the masjid, inshallah. Anyone who wants to participate, he can go to the office or the table there. May Allah subhanahu wa ta'ala accept it from all. لتعالى إن شاء الله طاعة عبادته تهم يا قبل كثير. Aha. Valar Allah say Kevin, inshallah. Address for us I don't have the address, but inshallah tomorrow we will announce the address بعونه تعالى. Allah say Kevin, I will def Sulav market. ما نبريوه.